Timbalikira lini so ntsika acampamento kuti tidzachite tidzawalikire fala mas sempre pambuto mwe tinkhala pamene tifamba sempre timbatani kuti timbalikira fala. We wanted to come to Tech to learn more about your home and to share it with our girls. Nós queríamos chegar aqui em Tete para aprender sobre aqui a vossa zona, a zona de Tete, também para explicar às meninas que hão de vir no acampamento sobre Tete. Ife tabera kuno ku Tete na sakulira zikufitsa kwa